Fi'n mynd i roi hwnna fyna, ydy hwnna'n oce? Ie, good. O'n i fi jyst meddwl fi'n licio cadw'n hydrated. Efe, so fe di dod â gwyn. Yn botel ddŵr fy mhlentyn. Controversial, dim ots. Ie, helo! I fi, dim ond un rheol sy'n i greu brechdan, sef bod eisiau yr un faint o stwff ar bob rhan o'r bara. Nid na'r ffordd yn Subway. Mae cael brechdan, maen nhw'n ddrud. Mae cael brechdan wael yn Subway i fi yn wath na Tryweryn. Lle mae'r hassle, dim byd. Fi'n cofio bod yna unwaith. Cnoi mewn i frechdan Subway a cael llond ceg o lettuce. Lettuce! Nath yn had i ddim codi gyda'r wawr. Bob bore gydol os. I ffarmo. Fel bod I fab yn bita brechdan lettuce. Yn bennach os taw gnidog o dde. Y broblem fwyaf sydd gyda fi gyda'r mab sydd yn ddyflwydd oed nawr yw dyw e ddim yn licio brechdanau. Mae hwnna'n neud pethau'n eitha anodd. Ond mae e'n dwlu ar olives. O, boes bach. Methu cael digon o olives. Hummus? Yeah, please, mam. Cwbl wythnosau nôl, gath e y tantrum mwyaf. Mae e riod wedi taflu, wrth y tils, yn yr archfarchnad. Achos o'n i'n gwrthod prynu almond and cacao protein ball iddo fe. Pwy mae'n meddwl yw e? Angharad Mair? Boes fach. A wy'n cofio mynd i weld Jurassic Park yn y Commodore. Nawr, oedd mae'n gyd ddim yn mynd i wario arian yn y siop losin yn y cinema. Oedd hi'n ormod o gardi hynna. Oedd hi'n mynd i ddod at snacks I hunan. Diffiniad mae'n gyd o snacks yn y cinema. Oedd bocs Tupperware o Welsh cakes a flasg o gawl. Wi nawr methu mynd I weld ffilm heb gael craving am pea and ham soup. Yn ddiweddar, nath yng nghariad I dorri'n halon. Ar ôl 9 mlynedd efo'n gilydd, oedd I wedi penderfynu na dyna oedd yr amser I ddod allan fel vegetarian. Sori, mae jyst yn afiach. Mae'n neud am resymau achos mae eisiau bod yn mwy iach. A digon teg, fel sa'n I gyd yn licio bod yn mwy iach. Er enghraifft, dwi wedi seinio fyny I wneud 5 hanner marathon o 2019. Mae yna 2 wedi bod yn barod. Nes i'n troi fyny ddyn nhw. Ie, beth yw, pan fi'n mas am bwyd gyda mam gi a tad ci, mae'n cyfle rili da I tycu bita beth bynnag mae fe moyn. Achos, ath i'r doctor, a wedodd doctor fe, ti wedi rhoi pwysau man. Well bod ti'n mynd i'r gym, right? Mae ty ci'n 86, mae'n edrych fel apricot mewn sauna. Right? Mae'n gi ond yn gadael I fi gael fel rhoi vita a low-fat celery. Like, really well. Achos mae'n gi'n gweld rhywbeth o'r newyddion fel, nath dyn yn Barry Island marw ar ôl trial bita pinafal mewn un go, gyda'r croen ar. A mae'n gi fel, ni ffili gael pinafal ragor. Nath e lladd boi yn y Barry. A dwi'n gorau cyfadda, dwi erioed I bod ar y cyfer men's health o ben. So nes I gyrra fewn yn fel yn hyn. Ond dra I fyd, y pobl sy'n mynd I ar y clybio a colli pwysau yma, Mae'n yna neud fi'n chwerthin. Dim jyst chos nhw'n dew, ond... Ond jyst y ffasiwn rwtch sydd allan I cegan o fyd, Da chi gwybod? Dwi'n siŵr da chi'n nabod rhai pobl sy'n mynd, maen nhw'n dda. Maen nhw fe recipes bach lyflis, de. Dwi wedi bod yn mynd ys 4 mlynedd. Gai stopio chdi? 4 mlynedd. Be ti'n gael? Ffocin degree? 4 mlynedd? 4 mlynedd, ti'n dal yn jygol rhy bwysau. Dim ond ffocin gweithio felly, na di? Ffocin gloman, wirion. Roedd y bwyd, oedd hi'n gafal yn cacan yma. A oedd hi'n mynd, bia. Mae hwn efo hanner o faint o calories as mewn cacan normal. So, dwi'n cael bita 2. Dwi'n fel am y diet yn gweithio. Ond hyd oedd y pobl sydd yn dropio cig, iawn. Mae'n yn ffaith, mae yna stats allan iawn. Mae yna 70% o lysieuwyr, vegetarians o Gymraeg, hynna, dim alcoholics. Mae yna 70% o lysieuwyr, iawn,
pan maen nhw wedi meddwi, maen nhw'n bita cig. Ti'n methu beio nhw, rili, na? Come on, man. Nos Wenar yn Cynarfon, man. Ti'n mynd i cerdded hwnni kebabs yn lush gachu a eistedd sefyll na me. O, mae sgen ti foron, met.